ine anthu amene ine omwe agwira ndikuwaziwa, andi anthu amene ine omwe agwira ndi anthu amene mukuwaganizira kunena kuti anamasongoneza mdipiti wa president pa 1 December nthawi yomwe ankazungulira mu mzinda wa Lilongwe. Mutsutse zimenezi. yayi Cliff Chinyama activist wanyona amene wangobwera kumene nayenso kung'alula kulowa mundumu ndikuona kuti koma icho panda mantha kwambiri. Guys, thank you so much. Just watch this guy, man. Boma la MCP lakonzeka kupanga chinthu china chilichonse kuthekera kwina kulikonse kuti chizabere chisankho. Ani boma la MCP sili kufuna litachoka mboma ngakhale likuzunza anthu. Anthu nkhati awa, asogoleri nkhati awa ndi amene akufunika mdziko muno. Kukhala ndi asogoleri nkhati awa 10 mdziko muno, chibwana chomwe chikuchitika pa Malawi ichi sichingachitike. Azisogoleri azikhala amantha. Anthu ukamapita kuti ukukalamula dziko uziziwa kuti ku dziko kunonso kuli anthu ena amene amatha kusatira chani kuti kusatira zinthu amene alibe mantha. Pakufunika asogoleri nkhati awa kuti ma president athu amene timakhala nawo ku Malawi kuno aziziwa ntchito yawo yomwe analowera pa udindo. Kupezeka kwa ma national ID ochuluka kunkhokwe zosungira chimanga kuli ndi kuthekera kosongoneza chisankho cha 2025. Ngakhale wamkulu wa NRB wayesesa kulankhula moziteteza, koma wina aliyense m'Malawi amadziwa kunena kuti national ID imagwira ntchito zosiyanasiyana. Komano national ID ili connected kwambiri ndi ma election. Chifukwa palibe munthu amene angalembese kaundula wa voti alibe national ID. Andiso boma limakangalika ku bungwe la NRB limakangalika kalembera wa ma national ID pakakhala kuti zisankho zayandikira kuchitika mdziko muno. Zomwe zikusonyezeratu kuti ma national ID ndi amene ali connected kwambiri ndi ma election. Ngati ganizo lawo lonena kuti ma national ID amafuna malo otakasuka kuti athe kumagawa mzigawo mmene akulankhulira, kusamusa kupita ku nyumba zimene ziya zomwe zosungira chimanga kumwe kuli malo obisika anayenera kupanga konzati a opposition. Chifukwa akanazindikira kuti ni ma national ID okhawo omwenso ali connected ndi chani kuti ndi zisankho. Andi kupezeka ma national ID malo obisika kuti anzawo sakuziwa a opposition ndi chinthu china chomwe chingayambise chisongonezo mdziko muno. Chifukwa panopa kungopezeka kokha kumene kuchako ku nkhokwe yosungira chimanga asanapange konzati anzawo, anthu ayamba kale kukayikira zinthu zosiyanasiyana. Ngakhale ntchitoyo itakhala kuti amagwirako yabwino, palibe m'Malawi amene angakhulupirire zimenezo. Chifukwa choyamba iwo abisa achita kusakidwa kuti apezeke kuti ma national ID akusungidwa ku nkhokwe za chani kuti za kuma warehouse amene amasungira chimanga. Chithunzithunzi chomwe chachitika Amalawi angakhale ndi chiganizo cha mtundu wanji. Andi ku nkhokwe imene cha ku warehouse imene cha kumapezekako so magadget a NRB. Ngati inali stores chabe yongosungira zima ID nankha ma gadget amene aja amakapanga kujani amagwira ku ntchito ya mtundu wanji. Ndi zinthu zomwe panopa Malawi inaliyese ali nazo mafunso kwambiri. Ani ndi zinthu zosamveseseka. Atha kuyesesa kulankhula mkulu wa NRB mwanjira ina iliyonse, koma mafunso nkumanena kuti popita kumene koko anaziwisa ndani. Chifukwa anayenera kuziwa kuti ma national ID ali connected kwambiri ndi election.
kusamusa kwa office kwaisiya malo faya even our position amatha kuziwa kuti ma office a NRB ali malo awa boma lina lililonse mdziko muno amatha kuziwa kuti akuyenera kupezeka malo awa. Koma pano mpaka panopo kukapezeka ku Nkhokwe kuma warehouse osungira chimanga. Bulero apezeka kumene uja kumakala mphula moshaina kunena kuti ena chiphaso cha unzika chimagwira ntchito zambiri sichimangogwira ntchito pa mavoti. Pomwe chiphaso cha unzika zimatuluka zochuluka pa nthawi yomwe kalembera wa NRB amakhazikitsidwa pa nthawi yomwe zisankho zangosala pang'ono kutani kuti kuchitika mdziko muno, zomwe zili zinthu zogwirizana kwambiri. Koma iwo aja akuyesesa kunena kuti zinthuzi MEC ndi NRB ikhale yotani kuti yotalikana, pomwe amalawi akudziwa kuti MEC ndi NRB imagwira ntchito zawo limodzi andi cholinga chawonso ndi chinthu chimodzi. Afuna kuthawa bwanji? Akuyenera kuti abwere poyera kufotokoza satane zifukwa zomwe iwo anakabisalira ku ma warehouse kumakasanthula kumeneko kumakagawa. Ma national ID kuti azipita m'malo mwe anthu analembesera, zifukwa zake ndi za mtundu wake. And our position nthawi yonena kuti inuyo mukhale pansi kufufuza chinthu china chilichonse, mulowe mu ma database awo amene amagajira amene anali kumene kucha chawo. And kumene chako kunena kukhala kuti kupitisidwe security. Osangonena kuti mukangoona basi ndikusiya mmene zinthu zilili muja. Fwa chinthu chinakenso chitha kuchitika mkatikati mwamene mwango just fwe mwangoona ndikusiya. Sisi naina kutero kunena mmene kuchako kusiyidwe achitetezo. Okuti pamene mukufunafuna pasakhale maumboni aliwonse amene ali otani osongonekera amene angathe kuchosedwa mmene mujapo. Chifukwa apa mwangupita ukaona ndikutani kuti ndikubwerera. Komabe mwasegula m'maso ndani kuti amalawi. Pali chinthu china chake chomwe chikubisidwa ndi zomwe zachitika kumene kuchako. Malo obisika amene achawo alimo ochuluka mdziko muno. Amalawi tikuyenera kukhala maso. Zisankho izi zinayenera kungokhasulidwa. Chifukwa chisankho ichi palibe zinthu za nzeru, zikuchuluka zinthu zambiri zomwe zikutuluka mu zisankho izi, kulembesa ana madera ena osalembesa bwino ponena kuti boma lolamula likudziwa kuti kumene koko litha kuluza. Zinthu zambirimbiri zina nkhati zimene zikuchitikazi palibe chifukwa chomwe tingapitirire ndi zisankho zomwe zikuoneka kuti zilibe tsogolo la 2025. Tsogolo lako likutuluka amenepa ndi longobera. Ayesesa kukhala ndi smartmatic machine, ayesesa kumwikapo anapelo ntali manja. Apa akulemba tiyana madera ena amene akuona kuti ndi otsutsana ndiwo anthu sakulembesa mokwanira. Ndi zifukwa zokwanira kuyimisira kuti izizi zisapitirire. Mawu anga akupita kwa Mai Mere Yolam. Kukhala IG Inspector General wa polisi sikusonyeza kuti muzakhala mpando umenewo pakana pa moyo wanu wonse. Mukuyenera mupangire zinthu anthu zabwino, usogoleni ukhale wabwino, chifukwa mukamapita ku pension mumakakhala ndi anthu m'mizi. Lero mukubwera kuwapusisa amalawi kunena kuti iniyo mwagwira anthu amene anavala mask mulilongwe, amene ananyamula zikwanje mulilongwe. Mwafusidwanso kuti muulule anthu amene mwagwira mayina awo, chifukwa apolisi nthawi zonse winalesa amazoti wa polisi akagwira munthu amatumiza zithunzi. Takhala tikuona ife anthu akuna kuti awa agwidwa pa zifukwa zakuti amakhala akutumizidwa chani kuti akutumizidwa zithunzi. Mwagwirapo anthu osiyanasiyana mdziko munomo amene mukuona kuti inuyo amapanga ali chiopsezo kwandani kuti ku dziko la Malawi. Mwakhala mukunena walengeza kuti utagwira kwakuti. Chivuta ndi chani kuti anthu amene mwagwira apapa mutchule mayina awo kapena mutumize zithunzi zawo mu social media? Bayram, anthu amene inuyo mwagwira ine ndikuwaziwa.
ine anthu amene ine omwe agwira ndikuwaziwa andi anthu amenewo ine omwe agwira ndi anthu amene mukuwaganizira kuonera kuti anamasongoneza mdipiti wa president pa 1 December nthawi yomwe ankazungulira mu mzinda wa Lilongwe. Mutsutse zimenezi andi inuyo tikufuna kuti mutulutse anthu enawo ifo anthu amene agwidwa amene akufufuzidwa pa milandu imeneyi ndi amene wandikutchula pano andi ine mayina awo ndili nawo. Polisi imagwira ntchito ndi ndani kodi ndi anthu simunagwire anthu azikwanji mwagwira anthu amene mungowaganizira kuti nthawi yomwe ankayenda president anatululankhula mawu onyoza anakuwa pa ndipiti pajapo kutulusa mawu omwe ine mukuwaona kuti si abwino ndi anthu amene ine omwe agwira anthu achisozera eni amene anatulusa zikwanje pa ma demonstration ndikuyenda nazo pena paliponse palibe olo munthu mmodzi amene ine omwe mugwira ndipo ndikutcherenyani simungachule Mayola mukamakhala pa udindo vuto la ku Malawi mukakhala pa udindo kuti muli ndi mphamvu tinatake mumaona ngati kuti zimenezozo ndizachani kuti ndizamuyaya mwayiwala kuti mipando yomwe mumakhala pa nthawi inoyo ndikaka nthawi andi iniyo si inspector general wotani kuti woyamba kwa polisi panali pando panali anthu ali kuti mukulolera kuti dziko chisongono chene chitetezo chitsike anthu kumayenda ndi chikwanje anthu kumavala maski nkumazungulira town koma iniyo mukusankha kukhalapo chete chifukwa chakuti inuyo mwakhuta mwadya ndalama za MCP china chilichonse chikupangeni ndi MCP mwayiwala kuti polisi yomwe mukusogolera inu ndiyo ima chani kuti yoyima panokha andi chomwe simukuyiwala sinchonena kuti siwina aliyense ngakhalenso mabwana aku polisiko amene akukondwa ndi mchitidwe omwe iniyo mukutani kuti mukupanga mutayitanira apolisi ku area 30 kuti agwire anthu amene anali akuwaganizira kuti ankasongoneza mdipiti wa president pa 1 December anthu ena anakutsutsani apolisi ena anakutsutsani kuti mayi izi kusogolo kuno zizatani kuti zizavuta andi apolisi amenewo amakuunikirani monga ngati nino mayi mwina mukanakhala munthu wanzeru mukanangokhala osanenaso kuti tagwira munthu wina aliyense mufuna mwaphimba Malawi mufuna muzunze anthu amene niyo mukugazana nango kuiza ndipiti wa president kuti muapake milandu ikulu ngati yonena kuti ananyamula zikwanje anthu amene agwidwa amene mukuwaganizira kuti niyo amene mukufuna kuti muapake milandu yonena kuti ndi amene anavala mask ife Malawi tikwaziwa anthuwo ndi amene mukuwaganizira kuti anakuwiza ndipiti wa president pa 1 December ndi amwe ankazungulira mu mzinda wa Lilongwe andi pamene ndangonena nyonyo iniyo mukuziwa ife tibwirira nino mukati mutipase tikufuna tikuwuzeni kuti 2 days iyi mutipase ndandanda wa mayina amene mukunena kuti awa amene womwe agwira kuti pa mulandu onena kuti ananyamula zikwanje kapena anavala mask pa ma demonstration amene mukunena kuti iniyo mukuwauza Malawi kuti anasongoneza ma demonstration tipaseni mayina chifukwa ifeso ikatha 2 days iyi iniyo ngati musakutuluka ndi tikuwuzani anthu amene iniyo mwatani kuti mwagwira amene mukunena kuti anasongoneza ndipiti wachani kuti wa president po madulusa mawu onyoza tikuwuzani chifukwa anthu adakali m'manja mwanu pakana panopa andi anthu osanalowe mu court mudakafufuza ndiye mwachiona inu chonena kuti mwagwira anthu nkumanamiza Malawi mtundu wa Malawi kuti amene ndi amene anasongoneza matepo. Are you serious? Malawi polisi ndi nthambi yoyima payoka tiyeni tigwire ntchito yathu mwa professional si wonse amene ali ku polisi amene mukugwira nawo ntchito amene akuyamikira maganizo ainu kuli anthu ena a polisi amene akufuna kugwira ntchito yawo mwa professional kuti zonse za chiwembu zomwe zikuchitikazi zitani kodi zisiyike musakhale iniyo mayoramu chotchinga choteteza Annabel Ntalimanje lero mukunama kuti mwagwira anthu amene ananyamula zikwanje mademonstration alipobe mufuna kutiuze kuti sitiona akosa anthu amene kuchako azikwanje akutuluka pa nthawi mwe anthu akonza mademo
alayushuwa kuti sitiona anthu akakonza mademo kukutulukanso anyamata omwe aja amene anthu amene tikuwaziwa mayina awo tikuwaziwa anthu amene tikukumana nawo mpakana pano pakuyenda mwa ufulu mu mzinda wa Lilongwe inu kumbwira ti anthu tinatake tosaziwika chifukwa kuti tasongoneza mdipiti wa president powowoza kusiya serious issue yomwe yazikwanje yomwe ananyamula zikwanje anthu kuzungulira mtown ndikutenga milandu ya anthu amene ananyamula zikwanje ndikumafuna kuwapatsa ti anthu tokuti tinkangokuwakuwa ndikulira kunena kuti ulamuliro sikuyenda bwino kumakuwa president akuyenda mufuna muwapase milandu imene Mayiram kalani ndi umunthu andi ya Malawi musantenge Malawi wa lero nkhati ndi Malawi wadzana amene ankangopa china chilichonse andi pano pa ife tikukonzeka tikuyenda okufa ifa kaya mupanga chani koma iniyo tikuyenda tikuuzeni chilungamo Mayiram iniyo simunagwire anyamata azikwanje simunagwire anyamata azikwanje ngati muwagwira anyamata azikwanje bwera nawo ni mayina a Malawi aziwe chifukwa ifenso pakutha 2 days tikuwuzani ino mayina amene niyo mwagwira andi ni milandu yomwe mukuwatani kodi mukuwayipa yomwe mukafufuza lero mufuna mwatembenukira anthu mwapase milandu yazikwanje